Iya, kue rangi lewat tuh. Nah ini itu suara kue rangi ya. Kalau ini mau kasih tahu nih, kenari apa namanya L2B2AT ya. Ya, kenari. Ini ori yang ori ya, yang ori ya. Nih, dibuka ya. Dibuka dipakai si ait itu. Bos. Nah, ini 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 boleh dibuka deh ya. Boleh dibuka. Nah, terusnya begini. Kita jual meteran nih. Kalau misalnya ori itu gampang bedanya nih. Ya, kalau ngebeda sama ambil yang KW, enggak KW. Ini ori nih. Kalau kita minta barang nih ori ini. Nah, ini ada orang mau pesan ori nih. Ini nih. Ya. Nah, yang KW kayak gini nih. Ya, bentuknya sama-sama tuh. Kabel input ya, murah meriah ya kan, di bawah goceng ya, 3.500 perak kalau salah nih. Nih, dia 200 meteran nih. Ada 160. Ini ada lagi ya, hijau mana hijaunya? Ini hijaunya. Wah, ini lagi nih. Ini KW nih. KW apa sih? Hah? KW apa ya KW ya? KW palsu apa ya? Nah, ini kenari KW. Ya. Bukan KW sih, maksudnya barang beneran, cuma capnya cap kanari sama. Nah, ini coba nih, cap kanari nih. Gulung. Hah? Digulung. Gulung. Nah, cap kanari ini kanari ori ya. Ya, ori. Nah, nih. Biar lebih jelasnya nih. Gampang bedain kalau yang kabel input kecil ini nih. Gampang. Nah. Ini ceritanya masih gulungan ya. Nih, biar yakin gitu. Enggak ditutup ya, digulung ditumpuk. Kan dari oli ya sama bakait nih. Nah, ini ya. Nih. Nah, ujungnya dipegang gitu. Ujungnya pegang. Oke. Nah, ya. Ini kalau yang ori, ini yang ori ya. Nah, nih. Oke. Nah, pegang gitu. Liatin video lagi nih. Nah. Nah, ini kita kupas nih. Kita kupas ya. Kalau yang ori ya. Nih. Enggak pakai tang potong ya. Yang penting dicopot aja kan masih. Nah, ini koilnya. Nih, pelindungnya nih. Tulisannya ada sama nih. Tuh. Di sini kanari. Ya. Kelihatan enggak ya? Kelihatan Bos. Pabrik ori ya. Ya, ini ori nih. Original kanari nih. Tuh, nggak tahu dari Jepang apa bikinan Cina ya, tapi ini ori, ini beli dari pabriknya ori ya. Ini yang kecilnya ya, ini putih dia, nggak kuning, isinya begini ya. Oke, si Dawid. ori ini cap kanari ya. Are. Nah, mumpung sempat tuh video di tulisnya. Yoi. Oke, thank you, jempol mulu. Siap.